Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ май ял хуҫалӑх министрӗ хӗвелҫаврӑнӑш культурине пуҫтарнӑ ҫӗре те ҫитсе килчӗ. Кӗрлач уйӑхӗнче кунта комбайнсем ир пуҫласа каҫчен ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн шӑмӑршӑсем кун пек лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнине пӗлме эпир те пӗрлех кайрӑмӑр. Хӗл варринче уйсенче комбайн курни нумайӑшне тӗлӗнтерет. Ир пуҫласа сӗм-тӗттӗмччен вӗсем хӗвелҫаврӑнӑш вырса илеҫҫӗ. Ильдар Аллилуев фермер ҫак культурӑна иккӗмӗш ҫул лартса ӳстерет. 2016 ҫулта тухӑҫ лайӑх пулчӗ, ҫавӑнпа та хальхинче лаптӑка тата та ытларах ӳстернӗ тет вӑл. Общая площадь 600. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 625 гектарпа танлашрӗ. Пӗлтӗр лартнӑччӗ. Тухӑҫ 20 центнер. Кӑҫал япӑхрах кунта, ҫурри ҫеҫ тухать. 2016 ҫулта хӗвел ҫаврӑнӑшӗ чӑннипех те ӑнса пулнӑ. Ӑна юпа уйӑхӗнчех тирпейлесе кӗртнӗ. Пӗлтӗр ҫумӑр, сивӗ ҫанталӑк хӑйнех турӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш вӑхӑтра пулса ҫитеймерӗ. Хыҫҫӑнах ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ. Анчах та малалла талпӑнакана нимӗн те чӑрмав кӳреймӗ. Уйсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Пирӗн республикӑра паянхи кун пин ытла гектар тата хӗвел ҫаврӑнӑшӗн хирсенче тӑрса юлнӑ. Эпир пурте темиҫе хутчен те калаҫнӑччӗ, кӗтрӗмӗр. Ҫак сивӗсем пуҫланасса пире хӗвел ҫаврӑнӑш пуҫтарма 12-15 градус таран сивӗ кирлӗччӗ. Пуҫтарса илнӗ вӑрлӑха кӳршӗ регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӗвел ҫаврӑнӑшне юр ҫийӗн шартлама сивӗре те пуҫтарма юрать. Ун йӳҫӗлӗхӗ пысӑкрах пулсан та усӑллӑ микроэлеменчӗсем сыхланса юлаҫҫӗ. Кайӑксем сӑтӑр туни ҫеҫ кулянтарать ҫӗр ӗҫченне. Ҫавӑнтах йӑл кулса вӗсене валли те ҫитет тесе хушса хурать хресченпе фермер хуҫалӑхӗн ертӳҫи Ильдар Аллилуев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.